Pero bago ako magyakan, aw, bago naton tikangan, ano, karuyag ko anay pasalamatan iton aton mga kapitanes nga adi yana. Aton magkasi-kasi nga mga kapitanes nga di nangangasi, nagsisilpon la. Siyempre, an aton mga barangay officials, nalilipay ako hinduro nga nakita ko ini hira nganhi, kay ginpapakita nira it suporta gihapon nira hit ira mga katawhan ha barangay. And siyempre, kan aton konsehala, an aton mahusay nga konsehala, nalilipay ako pirmi nga namamatian iton iya speech kay ginkakapitan ito niya pirmi kanan Ginoo, nga ako, baga man ako konsensya, kanan piso ba? Daw may mga artikulo-artikulo na iya. Kan, siyempre, kan Ma'am Ophel, maaram ba kamo, istorya ko kamo. Ha kaiya-iya nga panahon nga gitugotan ako niyo makalingkod komo mayor han syudad han Catbalogan, kaupod ko hi Ma'am Ophel pirmi kada kasalambayan. Siring pa niya, tagduwa ka beses nga kasalambayan ha kada tuig iton amon ginhihimo. Ngan sadly, ha yana, last na ini nga kasalambayan nga makakaupod ko hiya ha hini nga programa kay tungod nga ma-retire na kasi hiya. Bago an ngatanan, tagan naton mapasok nga palakpakan. Sa kadamo-damo namon gin-agian nga mga kasalambayan, may-ada kasalambayan han una, oo, tama to, gin-uranan kami, tis-og kami ngatanan. Tapos umulpot an punto nga mapaso-paso pa man ini. Nayakan ako, dapat diri na ini mautro. Nayakan ako, ano pa an mga problema to? Una, pagkasal ko, nayakan ako, sige, an singsing, kapinan niyo gud an singsing. Waray mga singsing. Nayakan ako, sunod nga kasalambayan, dapat may mga singsing na hira. Gintagan na naton mga singsing. Pag-ulpot ko han punto nga nagpaparaso, nayakan ako, diri na ako maruruyag nga mapaso la gihapon an kasal kay nagpaka-gown an mga kababayen-an, tapos nagpaka-long sleeve, nagpakaporma ngatanan, nagpaka-makeup, tapos pambabalason la hira, diri na pwede mautro, nayakan ako. Kon hain an may aircon, didto kita mapwesto, nayakan ako, ayaw. Kay ano nga amo iton akon pinaglalaban? Kay kasi talagsa la kita kasdon. Di ba? Talagsa la ini nga experience. Mamay ngani kamo, ha? It iyo kasal, diri ngani kamo solo. Di ba? Damo pa ngani kamo. Sanglit karuyag na la naton, biskan damo kamo, mahatag pa naton ha iyo mas maupay nga experience para ha iyo kasal. Ngan siyempre, may-ada gihapon kita mga pampaswerte para ha iyo. Ginkasal na ngani kamo, may-ada pa kita pahalipay gihapon para ha iyo. Ito hiya nga pahalipay kanan LGU Catbalogan ito, diri ito kanan aton bulsa. Kanan LGU Catbalogan, makakarawat kamo kada couple tagdu-2,000 ha iyo. Ngan siyempre, an akon amay, waray makakadi akon amay yana. Nayakan niya, baga diri man ito makukontento an mga tawo kay an 2,000, ig-hotel pa la kuno ito, diri ako magho-hotel hira. Ubos na kuno ito dayon. Waray na pagkaon, kay danay tag-2,000 it hotel, di ba? May mga sugad ito, may mga 1,800, 1,700, di ba? Pero pagkaon man hira, nayakan akon amay, dugang pa naton tikang ha aton pamilya, tagmimil ha ira. Ito naman, personal lang to, personal lang to. Amo iton, every time nga nagkakamay-ada kasalambayan, damo it akon kalipay pagka-attend diri. Excited ako actually. Yana ugaring medyo diri late kay tungod nga may-ada paninabo didto ha City Hall nga bawal magkasabay kan master pag-ulpot ngadto ha City Hall. Sanglit nagtemprano ako pagkayana. Kan nakamaupay liwat nga temprano iton kasal kay para temprano gihapon it honeymoon. Para temprano it honeymoon. Aray, malinog na la niyan kami. Pero anyways, bago ko man humanon iton akon mensahe, ano, karuyag ko gihapon pasalamatan ni Sir Noywin. Noywin, sir. Hiya an proxy han aton permi kailangan namon ha kaiha-iha nga tuig nga nakakaupod namon hi Ma'am Riza yana. Umabsent gihapon hi Ma'am Riza. So, pagkayana, utro, may pakiana ko. Bago namon saraduhan an portahan didto, ready na ba kamo? Kay nahinumdom ako, bago ini masulod ini nga singsing, may singsing naman ako yana, ano, bago ini masulod nga singsing nga akon, karasa la it kinabuhi. Diri, bali, maaram ako kasi an mga couples ini, 5 years na mag-iha na gud talaga kamo. An akon, maiha-iha na gud gihapon. Pero bago ini masulod, siring ko pa, may-ada pa kita mga kalugaringon naton mga kinabuhi. Ha akon ini nga parte, ha. Pero, dida han hinay-hinay nagkakamay-ada kita karelasyon. Tapos makakasal kita. Ngatanan nga butang halos ginbabalanse na naton ha kinabuhi. An pinakaimportante para ha akon, an mabalanse nimo an pamilya, an trabaho, ngan kon ano pa man, kailangan balansehon mo ito. Kay pumili ka la ngani dida hin usa, sigurado may mababayaan ka nga usa. Pilion mo ngani imo trabaho la, mababayaan nimo imo pamilya. Pilion mo ngani imo pamilya, magugutom kamo ngatanan. Pero balitaw, pilion mo it imo pamilya, pero kailangan mabaroan mo pagbalanse iton kinabuhi. Kay kahalamay niya kinabuhi nga talagsa la, usa la ini nga aton kinabuhi, kailangan la naton upayon pagdumanon. Di ba? Kay siyempre, ha kadamo-damo iton mga butang nga maagi aton kinabuhi, usa la ha akon nga parte it akon gusto, an makabulig ako, mintras buhi ako, makabulig man la ako para ha mga tawo. So, pagkayo na, tikanganta naton, ready na kamo ngatanan, alayon kita pagkatukdaw.